Tej tau kom tub nyab kom mus txiav taws as, thiaj tau taws rov as. Tub, nyab. Koj mi, sawv niam koj sawv. Sawv niam koj, sawv niam hais koj. Niam, koj hais cas? Hais nyab ne, neb los tom no kuv hais neb na. Koj hais tsi niam? Hais nyab ne, tsis muaj taws rauv es. Hnub no neb mus txiav taws los peb rauv lawm, tsis muaj taws rauv lawm. Ua ntawd mas, ntshe kawm ntshe yug txiav taws. Niam, koj qhov pais txiav taws hauv twg na? Me tub, mus yos tim tej tim roob tias qhov twg muaj taws zoo txiav ces mus txiav xwb mas. Tsis pais. Tsuas los lawm. Mus txiav qhov twg na Kab Npis? Peb txiav saum teb saum no xwb. Tsis tau lam mus saum twg muaj taws ntau koj niam. Yog pam tib mus tsis tseev, teb taws txiav. Koj niam me ob, wb txiav no xwb. Mus ces wb txiav no xwb. Ua, txawm tus no hle luaj, tsis ua li mas, luaj thiab tsis hle. Tho, koj niam me ob, tas txog tej no mas kho siab kawg. Yog txog lub neej qub hluas thaum ntawd tau yuav koj, kuv nrog kuv tej hluas nkauj tuaj txiav taws tej mas, koj niam, mas muaj zog li muaj zog xwb, thaum ntawd kuv nrog kuv tej qub hluas nkauj txiav taws. Hais tsis mas koj txiv, niam koj nco, kuv tseem nyob txog ntawd kuv tseem hluas tau yuav koj, kuv tej qub hluas nrog lawv nrog kuv txiav taws mas lawv cia kuv nyob xwb, lawv txiav kuv ev xwb. Koj niam me ob, cas los tej nyuam qhuav hais me me no xwb koj siv hais kiag thiab na los? Koj txiv Kab Npis na, es leej twg hais kom koj txhob seev no? Koj tias koj nco koj cov qub hluas nkauj ne, ces kuv tsis txawj nco kuv cov qub hluas nraug thiab mus. Koj niam me ob, koj tsis hais kuv koj tus qub hluas nraug koj tham zoo tshaj plaws nyob twg os? Koj txiv Kab Npis na, kuv tus hluas nraug kuv hlub thiab kuv nco tshaj plaws, yog koj tus niag npawg Kab Laus tiag. Koj ne, koj tus hluas nkauj koj hlub thiab koj nyiam tshaj yog leej twg na, hu li cas? Koj tus hluas nraug koj nco niag Kab Laus no xwb, ho kuv na, tus kuv nco tshaj plaws kuv tshaj plaws kuv neej na, yog koj niag niam laus na, tab sis tsis tau nws kuv thiaj lam los yuav koj xwb na. Tau koj tsis tau niam laus koj thiaj txhob txwm yuav kuv puas yog? Yog li ces qhov kuv nco koj tus npawg Kab Laus ces nws yeej tsis yuam kev os, yeej yog. Npaj koj niam, ces koj saib tsis taus li, koj pheej nco txawv koj tej qub hluas nraug ua tsi lawm? Es koj twb xub seev ntej ne, koj twb tias koj nco niam laus es kuv tsis nco koj tus npawg Kab Laus thiab mus. Yog dab tsi kuv twb kuv tsis tau koj tus npawg Kab Laus thiab lawm yuav koj xwb os Kab Npis. Koj niam, khib kuv li na. Ua, hais saib tau kuv me ntsis me. Hais tsis saib tau no mas, yog saib tau cas ntxiv na, ua neeg nyob ces nyiam tsis muaj nyiam ib tug nco mas. Koj niam me os, koj niam nco kuv niag npawg Kab Laus ces koj tsis yuav kiag kuv niag npawg Kab Laus, es koj yuav kuv ua tsi? Kuv tau yuav koj, hais yog koj tuaj zij kuv xwb, tag tim koj kuv thiaj tsis tau yuav koj tus npawg Kab Laus mas thiaj tseem nco. Koj niam, yog li thaum ntawd kuv tus npawg Kab Laus thiab koj nej ua nkauj nraug nyob, koj twb muab rau kuv tus npawg Kab Laus txog teg na. Ntuj, luag tej lam ua hluas nkauj nraug luag tej niam tau muab rau tsawg teg na, es koj thiab niam laus nej, es nej twb sib hlub tsawg teg thiab. Koj niam, koj tus niam laus wb na, nws tau ua tsi na? Yog kuv ua ces kuv twb yuav koj tus niam laus mus, kuv yuav tsis yuav koj. Ntuj, kuv niam nrog niam laus neb li os, neb muaj dab tsi tag kuv niam paub. Yog kuv tus npawg Kab Laus neb kuj ua dab tsi tas thiab. Koj txiv, koj ntaus kuv txiv na. Kuv twb koj peb seev txog kuv tus npawg Kab Laus no, kuv khib kuv thiaj ntaus thiab. Es koj twb seev txog niam laus ne, es kuv twb tsis ntaus koj ne, koj ntaus kuv txiv na. Koj paub yog kuv txiv na, kuv muaj cai hais na, koj poj niam koj tsis muaj cai hais na. Ntuj, poj niam tsis muaj cai ib yam thiab mas, txawm koj phem li koj kuv thiaj nco Kab Laus tag ntuj no. Tsis tau txoos ntxiv li os. Koj txiv Kab Npis, koj saib phem rau koj ntaus kuv qhov muag mob tag li na, kuv tsis nrog koj txiv tau li. Koj mam ev tib no los koj mam los koj. Tsis mag koj txiv ke, txhob ntaus tej qub nrog. Los, tsis tau los mus na. Ua, txawm los Kab Npis siab phem no, ntaus tej mob tag kuv thiaj no mus tom kuv niam kiag xwb. Koj niam no, tau na, koj zoo kuv ib khoom no mas. Ua, tsis tau, tus poj niam na. Koj niam no, tau kuv na. Ua, tsis tau ne poj niam na. Ua, niam zaum no sav, niam ua tau txog tsev, mus nug niam rau. Niam, puas pom me ob los txog tsev na? Es kuv twb kom nyab neb mus txiav taws ne, koj tseem los nug nyab lawm. Niam, twb nyab mus txiav taws, nyab wb sib ywg ob peb yam loj, kuv ob tes kuv nyab ntaus nyab khiav los na. Neb ob tug ntsej muag neb na, kuv kom neb mus txiav taws xwb neb mus sib ntaus tim hav taws ua tsi? Tsam no tsis pom nyab los na, ntshe nyab khiav mus tom niam tais los koj tsis kwv koj ya txha mus caum nyab tam sim no na. Niam, nyab yuav khiav nyab khiav nyab, tsis caum li. Kav tsij mus caum nyab tam sim no na. Niam, tsis caum li. Luag kom mus txiav taws xwb tseem mus sib ntaus tim teb thiab. Nyab khiav nyab tsis caum. Tej niag tub tej niag nyab no, kom mus txiav taws xwb na, tseem mus sib ntaus tim teb. Nyab khiav mas seb nws nyob qhov twg thiab tau tus neeg no na. Kav tsij los mus lawv nyab qab tod seb puas pom nyab tom niam tais lawm na. Ua, kuv tsis mus, nws xav mus nws mus ib chim nws mam los nws niam, tag mus caum li. Ua li lawm mas, yus tsis lawv qab li, ib chim luag tej tso neeg tuaj ces kuv tsis nrog koj lav li os, koj tus neeg koj na. Kuv niam puas nyob tsev ne? Nyob kawg. Kuv niam. Ua cas koj niam quaj cuag koj li na? Ntxhais, ua cas koj tej no dug tas li no li na? Ua cas na, leej twg ua cas rau koj na? Niam, twb vauv mus txiav taws vauv ntaus kuv. Es koj ua li cas rau vauv, vauv ho ntaus koj na? Vauv ntaus koj sab tas luag tej no dug tas li me ntxhais. Twb mus txiav taws vauv seev vauv cov hluas nkauj, kuv hais vauv vauv muab kuv ntaus xwb mas. Puas yog tiag me ntxhais, cas tsov tom vauv na, yus twb seev tej qub hluas nkauj tej ntxhais thiaj xwb tseem muab tus me nyuam ntaus sab tas no tsis txaus siab ntshe tau hais kom neeg mus hais tuaj lav mas thiaj tas tus vauv na. Peb mus hauv tsev mam li tso xov mus kom vauv tuaj. Ib tug, koj niam tais lub tsev lub no. Lub no. Nyob tsev. Nyob yog. Lawv mus hauv tsev. Ua niam tais, nej puas nyob tsev na? Cas ntshe lawv pw tshuav tas os. Ntshe lawv tom tsev loj, tom tsev loj yom. Tais, nyob tsev xwb los? Nyob tsev xwb mas, neb tuaj los los tsev os. Ua li mam li los tais, los tsev los tub. Los los zaum, me ntxhais, peb muab tau nkawd zaum. Zaum. Niam tais, yawm txiv mus dab tsi na? Yawm txiv, yawm txiv tsis nyob, muaj dab tsi os? Yog li yawm txiv tsis nyob thiab na, ho xav nrog yawm txiv tham peb los thiab na. Tsis nyob tham dab tsi ces tham rau kuv los tau mas. Xav nrog yawm txiv tham txog ntawm ob niag me nyuam na, ho muab sib kho seb ua li cas no. Yawm txiv tsis nyob os, tham dab tsi ces tham rau kuv los tau, kuv yeej txawj tham ib yam thiab. Niam tais, yawm txiv tsis nyob thiab no, ua li ho xav paub thiab seb nej ho tus coj noj coj ua ne yom, tus coj plaub coj ntug ne, seb ho yog leej twg qhia wb ho mus caum tuaj peb ho sib tham txog tus me nyuam. Cov coj noj coj ua hauv peb pawg kwv tij no ces yog kuv tus thaub wb xwb os. No muaj plaub muaj ntug los yog kuv tus thaub wb hais xwb os, es muaj dab tsi ces tham ces tham rau kuv xwb mas. Yeej yog mas, koj ua niam tais koj hais los yeej yog li koj hais lawm mas. Tab sis tej laus twb ib txwm piav ne yom, lub hnub tsis zoo twb lub hli yom, hais lo lus tsis zoo twb niam twb txiv. Yog hais tias nyob li yom, nej ho tshuav leej twg tsis hais niam hlob txiv ntxawm, ho tsis hais tus twg yom, tsuas yog nej xeem xwb. Leej twg nyob tsev no los koj qhia wb mus caum tuaj ho peb ho sib tham peb los. Tsis muaj leej twg li os. No muaj plaub muaj ntug thiab ces no yog yuav tham los lawv yeej tuaj hu wb niam txiv mus nrog lawv tham xwb, dab tsi xuv wb xwb. Nrog yog yuav tham ces nrog kuv tham xwb, saib neb puas tham xwb. Los niam tais, yog li ntawd ces tej zaum koj ua niam tais koj txhob xav li cas, tej zaum yuav siab zog koj ua niam tais, koj txhob xav li cas lawm, yog ntawd wb cia nrog koj tham xwb lauj. Nrog kuv tham xwb los tau, kuv yog tus yug. Ib tug, yog li ntawd ces koj mus nqa lub phaj tsum, phaj tsum no, yog niam tais ces koj los wb txawb nrog niam tais tham kiag ntawd. Ua niam tais no nyuam ne, tsis plig txiv ntxawm wb mas cem xwb, mas lub twg ne. Ua nyob qhov no sav. Txiv ntxawm, no saib niam tais cov khob twg no, ob lub khob los. Cov khob nyob pem vauv. Ua khob no txog. Ntxawm tau. Muaj tsi ces tham xwb mas tsis tas siv tej ko li os. Ob no los kuv zoo li tsis xav haus tej ko li os. Niam tais, seem kev seem cai os. Niam tais txais, ua txais pem xij diam ho. Ces muaj ib lub rov qab rau koj. Txais los pem xij na. Txais mas. Es neb hliv pem xij los no muaj tsi ces tham tau mas, kuv twb txais os. Niam tais, tsis muaj dab tsi thiab. Yog tias yawm txiv nyob tsev no ces wb xav qab tuaj thov nej rov qab tuaj coj niag nyab mus tsev los. Yawm txiv tsis nyob los neb twb nqa pem xij tuaj thov ces kuv kam kawg mas me ntxhais los nram no. Aw, niam mas los. Kuv hais li no rau neb, no nej cia hais nej tus tub tus vauv na, ua cas muab kuv tus ntxhais ntau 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 tej no doog tag no kuv tsis txaus siab li na. Ua li tais, mus txog tsev ces kuv mam li hais niag tub rau kom niag tub tsis txhob ua li rau koj niag ntxhais os. Ua ntawd na, tuaj lav tau mas mus txog tsum hais kom tau na, yog tsum zaum rov qab cia ntaus mas kuv tsis tseg li ntag ho. Koj tus vauv koj na, kuv tus ntxhais tsis tau cas koj muab kuv tus ntxhais ntaus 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 tej pob muag doog tag no, koj pheej hais koj tej qub hluas nkauj, kuv tus ntxhais hais koj xwb koj tseem muab kuv tus ntxhais ntaus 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 tej pob muag no doog tag no yom. Tiag mas kuv xav ntaus koj lub pauj na. Twb seb yuav tau pheej hais tej qub kev nkauj kev nraug ces thiaj sib ntaus li no tiag. Lwm zaus koj tsis tseg tsis tseg, lwm zaus ces kuv muab koj xyuas kiag kom koj pov khawv nkaus ntawd na. Kab Npias, koj tau ntxub dhau. Me ntxhais, vauv tuaj nyiam tuaj lav ciaj lav tuag ces kav tsij nrog vauv rov qab mus tsev os. Lwm zaus yog vauv tseem rov qab ntaus koj ces tuaj ces kuv tsis pub koj nrog vauv mus ne vauv na. Lwm zaus koj tuaj koj tseem ntaus kuv ntxhais ces tuaj txog ces kuv tsis pub nrog koj mus tsev li ntag na. Tsis tham ntawd mas tais, haus ob qho pem xij yog. Ntev tsam tsis qab thiab haus ntawd yog niam txiv tsis kam los koj kam ces wb coj mus. Ua ntawd. Es li ntawd rau qhov pem xij ces khaws cia nej tau haus. Mus mas yuav tsum ua hlub kuv tus ntxhais os. Ua, tsov tom no, twb yuav tuaj rau yus haus thiab yuav tuaj thov yus tus ntxhais rov qab mus tsev, es xav mas tuaj rau yus nyob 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 es muab cov pem xij no haus yuav luag tag mam li mus thiab. Kuv tsawg no rau yus thiab na. Kav liam mas tseg qhov no chim li thaub los muab rau li thaub haus los mas. Cov niag Hmoob mas plaum tshaj plaws, pom xav tuaj thov los tus ntxhais los yuav teb nyuag taub pem xij no tuaj xwb twb tsis tau haus los tseem tuaj nrog yus haus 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 yuav luag tag mam li mus thiab.